Azul, yuli-d yiṭij ɣef Temguḍt. Tamguḍt Iɛeẓẓugen, ɛla kulli ḥal. Axaṭer tella temguḍt nniḍen ǧiha n Buyra. Voilà. Yuli-d yiṭij ɣef Temguḍt akka tt-id-tettwalim. Ass amerbuḥ, ass-agi 31 juillet 2024. Aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu. Tamdint n Tizi Wezzu i tettwalim akkagi. Attan 6 tṣebḥit. Iṭij dayen yuli-d. Yuli-d ɣef Temguḍt. Ass amerbuḥ, bonne journée à tous et à toutes. Tanemmirt. Mazal yeḥma lḥal.